Kursing Timung, nangli riho pu ke ahoklo. Kadokave seme nangchinilo nangliphan. Lasi nangli aphi aphrang chini pote lam nangjedun thap nangne. Nangli akehai Angtong Ingti Kathar aphan kopi ha kepu. Election le jutlo pote laphan ke thengphlot nang pu. Theng tame thang lang ave. Seme rat atum komat aphansi ning kachingsam ma lake, lake chinilo rat atumsi. Nangli along ko-ansi rat atum dolo. Lapen akehai Angtong Ingti Kathar along ko-ansi rat dolo. Le kadokave seme thekpronglo. Lasi nangli, nangli de do pu ma nangji tap nangji phrang le. Non Angtong Ingti Kathar aphan dei, rat atum ning chethepik pen ajok patumi Karbi Arani meeting along seme nangli mek chechardunlo bo. Monit ke-ong hedi. Lasi ansose alangli Angtong Ingti ke ansose si aphrang dampo. Lasi nangli ke riho pusi nangli ning keso pen pudun tap nangne. Rat ke komat asong jasi ahok kejama la alongsi dodun thipji. Lasi rat atum, nangtum seme labangso video kecheng pen jutlang iknon. Alangli Angtong Ingti Kathar pen seme klardak lapen jumesen alam rat aphan thanlo. Lasi kadokave seme arjudun pamik katha alangli kopi pisi kaningjelo. Aning kangthirthe apotlo. Neli puji ke aning kangthirthe apotlo, athema aning jongsi ingthirthe pulo tangte keklem kedam kachesong aphuthak lam kapeklang unthap, lam kapakethan ason dokok ti. Pini lama ke-en athak abang ke lake arlo, laso angbong abang ke akeloklo, lapen aber abang ke lake aki-iklo. Laso alama kangthur ke lake pini kopine asong kapeklangji aphan laso alama kangthur kali. Lake jok achinilo, lake Karbi atum ape along laso alir do. Karbi atum ape along laso alir do pusi laso alir ke-en. Pini lake Karbi atum ning isi arjap nang pusi laso alir ke-en chot. Pini asong alama kali lake. Lasi dak pini asong amahang apathei ta, rat charli asong ta kali, lo charli asong ta kali, kachesong asong ta kali, dak ke pulo, rat pensi dak kachingrum pulo, rat pensi kachesong pulo, la-an ven. Hala hong alam le kaprek. Ha hong komane asong atum angbong kopine lam do, kopine lun do, hala le kaprek. Hala mo hong chingki nang. Seta labangso achatai along abang ke ilitum abang pati bon tap te nangji. Mo klangrok aphi, mo angthek theklor aphi atum ningje nang. Non thang angthek ave, thang klangdakde ta ilitum abang lam kedin non tharlok pute laso kachesong konatlo ponpo kente lake. Komatlo ali lo, ali kelongpo kente. Lasi, laso ningjeje ra, laso akachesong abang ingtonlongle pu abang le ningje non. Laso akachesong abang aphrang pon non. Laso akemang plengple tik nangtum ingtonri pu abang le nangdoidun non pu abangsi ne choningri ingtung. Lahelo. Inan regional party ko nangkangdun do pini so program lo. Sala an nangkangdun do pini pini aru abang. O, pini sa tengok. Sekitar nang kopilo. Neli kipuji ke dak regional political party pu alam ave, national political party pu alam ave, lapen rat charli asong kalima kalang ma pu alam ta ave. Seta neli kachini lapen neli kekroi ke lake, rat ke lake elongve adim dover ave. Lasi ha komantu ne aningkan pen pini arni ta rat ke laso asong along do, penap laso asong lo, penap dik laso asong lo. Pulotangte amut pi alam abang ke rat kedoji ke koloso asong si kachesong ma. Koloso asong si amut angthin chedong prat pen kachesong ma, hala dak si dopo. Rat charli asong non kalino. Kachesong si dopo. Lasi neli lahelo kroi abang ke. Lapen dak si do ta do, do nangpo lake athema, hala kachesong peme asong along le dode te koson lo keplengpo kente. La theklor alam si lake rat pen labangso kamatha ke mesen alam lo. Si pini labangso kachesong along ke kadokave ta amut chedong prat si kachesong apotsi ladak si itum chepatum nangpo. Lake song amahang apatheki aphan ta kali, thang ta kali apotsi dak si do nangpo. Kachesong de nangchingrumpo. Kachesong kemang plengple tik ke lake che-o-elo. Akemang kepeng te itum methang methang lahai marit chedampo lahelo. Lasi dak abang ke itum ke ason kaprek pen ke patip te det nangpo pusi neli dari mathalo. Chetongdunri pine pu abang lake neli jok aphan non pudamdelo. Muthe dak abang ke lahelo. Kachesong aphansi vanglo apot, bang jok seta bang melo. Bang melo apot he abang ke neli seta dak ke neli APHLC asong alongsi keklem, voiphit seta pini dak ke vang abang ke lake neli rong along masi amei do. Lapen dak neli khei, neli mei si dak kachingrum, lapen dak kachesong. Jok asong amen te NA. Rat si kachingrum. Pulotangte neli dak kevang avedet neli athe masi avedetlo. Neli song dolo. Neli song neli hadak si bidigang avedetlo. Neli mo chedam thulo. Dak pen angtan dam thulo pulote neli halabangso asong cheklem thupo. Sitame labangso kachesong along kevanglo pulotangte neli ta inut Karbi gente. Neli kosong dak vang avedet poke. Lahelo. Lasi lam ke bang kepupu do, bang aphan rapdun thekthe te pasung na pasungdunri. Rapdun thekthe pute lang tekang ding-o damji non. Komatne akeng heno dam ekthe aphan nangli rapdun thekthe ma ingdoi tekang pilo ta levelo ke lake. Lang tekang ding non. Lasi labangso kachesong along chingrum nangji atum chingrumlo, bor-i nangji atum bor-ilo, me lang theng ehong pen kechenglok kopima ke-un an abang ke bang chirung cherek pen ponbomlo. Jongsi rapdun ingtungte, jongsi rungdun ingtungte pulote, dodun klem non. Bang klempo ke ante. Mo akeheno keklem theklong arni. Khei ahutur chadilo pu angthek theklong arni bang pudun noi. Seta non pini laso abang keklem abang ke ingthir lang ante. Ilitum dak kachejokdun nangji ke nang ke avelo, lasi hong pen meme henono dak itum lam karbokdun abang ke lake ington nangpo, ingthir-et pensi labangso kachesong abang aphan apadam long nangpo ilitum. Lahelo neli ahin pachuningri ke.